Northeast India long kachisong kangtang nayang bong pen naga tumta isilo. Nagaland state long ajak kiding klui pen kachisong pon naga lima long prek jama kemang pon duan sidame non kachari bom BJP government atum isi pen isi kepachun pi pon ji aphan angring thepik anlo. Laso pen ajok joy pen Nagaland arlu asona saya bangke chengpon bom tanglo. Laso jok nini thoma prang malom pen isi social media long pen Dimapur district DC Sachin Jaiswal IAS pen isi radaphan ke pachini le pen kapacitak ponalo ke paklang pon pen kedam ke wang aradatum hurisai ason mandel lopusi birta ribdun long. Halada ke pangdak pon ke Nagaland state pen Kaprek district la pen state amoni datum jongsi Nagaland arlo lujji pulote non pen ke inner line permit dovek nangji. Kawe dum stame cheselam nang popusi pangdak pon. Domestic sikap hokep Nikrep hophan, foreign tourist sikap haroisi chikloi jonaphan, trader sikap haroisi chiklojon phomaphan, businessman sikap harop ho ninkani siaphan, student sikap haroisi chiklojon thomaphan, chongdaratum sikap haroisi chiklojon thomaphan lapen, kuru lapen thanbang atum sikap harop ho ninkani siaphan pusi inner line permit anam sikpondo. Nagaland state along inner line permit mate ILP aputhak arju ikthak. Keceng si lagi Dimapura Hawar long ke damji aphan jong si nang li Dimapura Hawar pen kali pulotang te inner line permit en pon vek nangji. Bon sitame Dimapura long le ke sangji kali Dimapura Hawar burpon put chodji pulotang te ILP silam vek nang ni jong si tiket le dolo pulote. Adun chuabang ke Dimapura long ang tan pen kibang abradatum jong si ningkan suri isira kresir kebra Trok sikebra sirkep phai kunia chikloni phai inkoira isi penapit kibang atumsi inner line permit islam pon nangpo labangso kapachetak pona lo ke paklang pon ke cheng kibangji ni thom kebang bong si Dimapur long deputy commissioner sa hemalong islam pon nangpo jongsi labangso arni abong islam dunde det pulotangte Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 BEFR egarona teng pensi kangsai pon padupo. Lapen labang so puthak kilang chari ponjia sai laki district administration lapen police atumsi chelang pet pen deng ponpo. Tasila so puthak ki ongdung Assam Karbiang long ke doa radatum non malom chethan prei lo pusi birta long pon. Penangan atum ka chethan Dimapur district apang ILP pen pajok ponangji athe Dimapura long airline railway station lapen hospital do. Jongsi laso ILP do kok pulote ongdung radtuma phan akasik sak do pon kok ta hai puta chethan rinti. Tasila hailam kon ahok hini labangke kebang jilang arnisi thekpon longpo. Northeast angbong kachisong kang tang nai angbong pulote Nagaland tai silo. Alang netum ajat le punon sitame kachisong abangke ning sipet pen ahut son thura pet ti polatum kachisong abangke penang ana kachisong chun dereti. La sodak taxi la ILP mate inner line permit labang so alam stame alang latum penang aprang pen latum labangso latum along kedu mane resolution kache pontang stame non abangke labangso inner line permit stame effecti ne effect fene labangke ke wangji aporusi litum tek ponlong po stame non penangan atum ke kaningri do koklo athema Nagaland mate Dimapur district along bangke isi commercial district lo pulte Ladakh ke railway station ta do lapen airline sitame do lapen penangan kethedung hospital haladak sido lasi penangan Assam ben name Karbiang long ben tame kisu kache ponji ben kisu kache lang sitame damna kokiti lapen emergency Halloween train ben dami puitame railway tame hadak arlo sido hadak pensi ilitum ticket long pen hadak kailuan ilitum dam longi lason dak si airline sitame plane pen sitame ilitum dami pulote Dimapur aluan lud nai dan lasi lapuson jong si ILP jong si effect that pulote munilitum akisu ni kopilo Bogajan ben anante rang lapen camera person Bodheswar Teron Karbiang long life.